Loomulikult lõppev aasta on kõigi jaoks olnud erakordne. Ma arvan, et see on üks suur õppus olnud seoses COVIDiga. Selles aastas oli palju teadmatust, ootamatuseid, võib-olla hirmu või rohkem küsimusi kui vastuseid. Aga selle positiivne pool on võib-olla sellepärast, et igas negatiivses olukorras me õpime kiiremini, teeme muudatusi, ei ole mugavad ja õpime palju uut juurde. Ma arvan, et lisaks sellele, et meil on olnud COVID-i aasta, tegelikult apteegi seisukohalt on olnud hästi töine aasta. Meil on käsil olnud 3 erinevat remonti. Suvel tuli pool apteeki ära kolida, kohe ootab meid tagasi kolimine. Nii et lisaks oma tavatööle organisatoorseid ja arendusi täis ülesandeid on olnud küll päris palju. Apteegijuhina on minu üks peamisi ülesandeid, et apteek ja selle töö saaks tagada haigla efektiivse ja kiire töö, et arstidel, õdedel oleks olemas ravimid, et oleksid olemas ravimitega seotud info, nõustamine ja kogu sellega seotud. Apteegijuhina apteegisiseselt ma arvan, et minu ülesanne on juhtida inimesi, olla toeks, eriti sel aastal, kus oli palju erakordseid sündmuseid, informeerida, vestelda inimestega, motiveerida ja lõpuks ka tunnustada, kui on hästi tehtud. Et ma arvan, et see töö personaliga on üks olulisemaid punkte. Vahel kipun ma ise ka unustama, aga tegelikult olen ma siin haiglas 3. põlvkonna meedik Meren. Minu vanaisa töötas siin naistearstina doktor Richard Meren, oli tema nimi. Minu vanaema doktor Õilme Meren oli siin majas silmaarst ja minu tädi doktor Merike Meren, samuti silmaarstina pikki aastaid töötan. Ja kui ma siia tööle sattusin, siis tegelikult mitte üldse sellepärast, et mul oli tohutu patriotism oma eelkäijate tööd jätkata. Pigem mulle tehti pakkumine, ma ei olnud sellest üldse võib-olla nii vaimustuses, ma ei osanud midagi haiglast oodata. Ja mu tädi soovitas mulle, et kõiki võimalusi tuleb haarata, kõike tuleb proovida. Ja ma otsustasin, et hästi, ma tulen ja proovin. Aga ma arvasin, et võib-olla mulle ei meeldi see ja ma lähen tagasi jaemüüki. See kõik oli 9 aastat tagasi ja täna ma võin öelda, et see teekond on olnud hästi põnev ja mul on endiselt väga põnev ja aina põnevamaks läheb. Ma arvan, et siin haiglas on nii palju neid liigutavaid hetki just tänu sellele, et see personal, kes siin töötab, selline imeväärne aura, mis siin on, selline hea keskkond koostööks, et noortele on uksed avatud ja vanasid hoitakse, et kõike on võimalik teha, tule ainult ja tee. Et ma arvan, et see on see kõige erilisem asi selle haigla puhul, meie personal. Nii haiglas, nii apteegis, kogu see seltskond ja koostöö on kõige toredam asi.